kho kho siab li, tuaj txog puag tom hav zoov no ces tuaj kho dej na, dej mus haus rau nram teb nplej na. Kho tus cau txog tom no yuav tshuab ib zaj nplooj rau sawv daws mloog os tsoom phooj ywg. Laus lawm thaum hluas niam tshuab tshuab nplooj tos tej me qub phooj qub ywg qub hluas nkauj. Tsam no laus lawm ces xav txog thaum mas nco nco tej me phooj me ywg, xyov yog lawv ua twg tag lawm, ib txhia xyov lawv mus ua neej los xyov ib txhia lawv ncaim lub ntiaj teb no lawm phooj ywg. Lam tshuab ob peb npe nplooj rau sawv daws mloog os. Tshuab npe nplooj no rau sawv daws mloog os. Tshuab tau zoo los sawv daws mloog, tshuab tsis tau zoo los phab lab hais tias yog tshuab me npe nplooj xwb na tsoom phooj ywg. Tshwj xeeb tshaj plaws ces nco nco ib tsoom me phooj ywg thaum ub peb nyuam ua ke nyob ua ke mus ua ke laus ua ke, xyov tsam no ib txhia xyov me nqaij me tawv ntxheev ua av tag lawm los xyov yog lawv tseem muaj sia zeem nyob xyov lawv ua twg tag. Os mog, lub ntiaj teb no cas niam muaj caij yug es niam muaj caij sib ncaim, niam muaj caij zoo siab, niam muaj caij chim siab, muaj caij ntshaus siab, muaj caij nim no zoo zoo siab, muaj caij luag, muaj caij quaj, muaj caij yug, niam muaj caij tuag tsoom phooj ywg. Kho siab ua luaj, niam xav mus nrog tej phooj tej ywg, niam hais kwv txhiaj pab ntsha li ub li no, puag pem tej nram tej los ua cas niam ntiv tes niam tsis sib txig, toj roob hauv pes niam tsis sib luag, es niam npaj lab ib qho los tshuav ib qho, es niam ua tsis txhij, es ntshe lam nyob li no xwb os tsoom me phooj ywg. Es npaj npaj siab cia peb caug no saib puas muaj kaum kaj yuav tuaj mus ncig mus tsam ua si nawb tsoom phooj ywg. Tshwj xeeb tshaj plaws peb cov me kwv tij ib leeg niam nyob ib qho, kwv tij Hmoob ib txhia niam nyob Nyab Laj teb, ib txhia nyob Nplog teb, ib txhia niam mus nyob rau Canada teb, Xa Ha Lav teb, mus nyob rau lwm lwm lub kuj cuab lwm lub teb chaws lawm los no ntau leej kawg. Ua cas niam tsis zoo li siab xav, niam zoo li dab tsi niam muab zuag zog coj los tso ua ib pawg sawv daws niam no nyob ua ke, ua liaj sib puas kwj ua teb sib puas ciam, nyob koom xeev koom nroog nyob koom teb koom chaw nawb tsoom me phooj ywg. Niam pom hauv tus me duab tshaj xyam duab YouTube xwb ces twb tsis paub kev noj nyob xyov nej noj nyob li cas zoo li cas yeej tsis paub, nej tsuas pom xwb. Qhia nej li no nawb mog, peb lub neej tseem yog neeg toj siab os. Lub sij hawm no kuv tuaj kho dej puag tom kwj deg hav zoov no es kuv muab kaw ob peb lo lus tshaj nrog huab cua ya tuaj mus tsham ncig xyuas nej xwb os tsoom me phooj ywg thiab tsoom nkauj muam viv ncaus Hmoob. Thov lub xyoo no kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj ntsej muag liab tshiab mus dhia peb caug nawb mog. Zam tej mob tej nkeeg kom lub ntuj daim av pov hwm pov yawm tej nroj tej tsuag tej xyoob tej ntoo nrog rau peb txoj sia sawv daws kom muaj ntsej muag liab tshiab rov qab mus sib fim sib ntsib rau lub tshav peb caug kom nyob kaj siab luag ntxhi tej kev mob kev nkeeg kev ntshaus siab ntshaus ntsws, kom yuav ya nrog huab nrog cua mus lawm hnub coog li kawg mus lawm zaj qho kom peb tsoom me phooj ywg cov nyob saum huab saum cua los kom txhob pom cov ntseeg tswv txoob li ntawd os mog. Cov ntseeg Vajtswv los Thov kom Vajtswv Yawm Saub pov hwm pov yawm foom koob foom hmoov rau sawv daws kom tsuas ntsib kev noj qab nyob xeeb, kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo mog, tsis hais tus hlob tus yau, tej kev ntshaum siab ntshaum ntsws, kev quaj kev nyiav, kev tu siab tu sau, nim no kev tshoo yeej tsawm yws, ntsuag teb ntsuag chaw, ntsuag zej ntsuag zos, ntsuag liaj ia teb chaws los kom sawv daws thau kom tag mus, sawv daws tau ntsib kev noj qab nyob zoo, tej qav tshiab los kom tau noj, tej dej tshiab los kom tau haus nawb tsoom me phooj ywg. Lo lus no kuv muab tso ua ntej li no tuaj rau sawv daws xwb os. Es nyob zoo nej, peb mam rov sib ntsib dua lwm fij lwm zaus mog.